Arning samai birta kalang rapet do anarar kan smi aprang sinil hin pens kardom lang pajriklo kardom non arning samai birta ke than pon jibang nili jidkramsa la si non birta thepi lang panisina Kalitang namrota ing tipi aphan apran karmutera tumphan sodak pen kang sai pivek nang jibosi buthung aji long ni marli tum sodak pen khang pedopon Karbi Longri Abirta tumpen sepatri piponsi Difu Government College patu klamalong cricket tournament patu pangcheng pon. Bogosan Municipal Board Ward number 7 along Sen Gravel ke thok pon thek atwat rar tumpen kachuru pajir pon. Purong khelan along ihu makar hing tang rak pen kachengkoi bang ni atum ahing tang rak pen aring hukisu. Non birda puthot ang ton pen lang panisinan. Samilang su police station ke parlopon babu sing ingti arong amekar karlitang pabon ingti lapenki kadom terang pi tum asupi karlitang namrota ingti pi kitang arpang arpum Nagaw police station ke parlopon angkang roha tawar krong pi adungalong silong pon lo lapan ke roha along pen semi inut pinki daspu anim supi kang budera jok pensi Nagaw rekomsa ki atum pen semi roha sor atum bhan hodai dun dera jok pensi roha sor atum pen semi karlitang namrota ingti pi aphan semi mi an pi pon derlo Naga rekomsa ki atum pen semi labang solam ki aputha kritar le basai deng ponsi labang solam ki longka charab dun inut prasan Saddam Hussein aphan naga police rekomsa ki atum semi neping nang pon cheklo kalitang namrota eng tipia kar jong chomreng mi padun long ji aphan lakha khri truck numati MSC consensi ke parlopon buthung aji numati mondol mahila congress committee atum pen spatir pi ponsi milur kai ponsi kichki mojai mek deng pon Kalitang namrota ing DP aphan kachulang rampen aphan karmudit abangpu prasan Saddam Hussein aphan ki kok that pibek lengji labang solam kilong kachrabdun ki on abangpu an aphan sami neping nang ponsi sodak pen kang sai pibek nangji pusi nomadi mondol mahila congress committee atumpan sodak pen ki hangpon ladak 16 nong nomati mondor congress asai hemalong nilitu mondor mahila ahin pen lapente mondor congress youth congress ahin pen non hejong ilitum Angjir ilitum abong nomrota ing tipi aphan justice longwek nang ji pun nilitum akemang lasinon alang liphan justice ke palong ji aphan si nilitum kaduk kawe sitame kengkam chijorlo lasi alang liphan jong si justice longle pulote nilitum angdeng kaprek sitame dam thunang kokpo athema ilitum Karbi Anglong along soarlo atum nogang punon kapre adim long sitame ilitum lason kipod ulo ilitum soarlo atum aphansi nanglang rem block abatai labangso akisung pen ilitum soarlo ke phona lasipini litum rat athengno sitame wangnang koklo non do chari bom BJP sarkar atum non do bom sarkar atum sitame alang litum ta soarlo aphan papor haiji lapente soarlo aphan kerai komji pu alam thi asemi enpensi alang litum dolo lasi labangso asemi konasi kajulo konasi ing bochoklo lasi nona bangke long erlo ilitum inura phan ke palong lo Saddam Hussein pu lasi alang liphan ke fasi si pinangji pusi nilitum mahin penke dabi ponlo yang long nilitum chok chelang de nilitum ke mondor muhila ahin pen ke soarlo ahin pen bangke nomrota ingtipi aphanjong se justice pipa meme pulote kewang jilang ani nilitumta kachisong aphan ekengkam chijorpon po non obe kimi tum raki hormu kirim pent ki pahelu pon thekji mate kachipa jok pon thekji aphat lapen ki pa thuna aning parung pon pen me ok pran kachipa mi senji aphan pu ake mang pen si Karbi Longri Abirta tum pen patiri pi ponsi Difu Government College patu klamalong jakong ni pa engkoi ani pen cricket tournament patu pangcheng pon Keching Siri Mongosi Cricket Club Karbi Anglong Veterinary Club atum pen si ki patu pangcheng pon lo labangso cricket tournament patu pangcheng siani sami
alhiaman pen difu government college principal Muzam Hussein Borbua lapen ki ka prek man peng dun da chitong dun labangsu cricket tournament ki hai tu mati winner team tu ma phan tangka sri phokep lapen trophy lapen engding hinong e mati runners up at ma phan tangka sri thongkep lapen trophy pipa jir ponji lapen labangsu cricket tournament long ke join dun ji aphan joining phase labang ki tangka sri ke thom la pharo phogan pipon nangji non obi ki mi tum rakhi hormu mate kangri hormu ki ri tum phai nang bat bom tanglo dasil lai obi ki mi tum phan ke pa thu na ani ke parung pon pen rakhi hormu pen kirim pen pa jok pon thek ji phan pu ake mang pen ki bor ipon pen sila bangsu cricket tournament sa bi pon lo lapen ke pa thu dun ji ning hang tum lupatang ti nang join dun long lang lapel bangsu cricket tournament ki bipon non chot kali ki wang silang anis tamil lapuson ki pa thu ke bipon bom silang pusi Karbi Longri cricket club amai pu mirlong kilong pharpen pachini pon pardon ang tum ponapor kaduri pen samin ang tuma chop happen ki wang pot chorolo asi kalang lo ang tum question man nagar jubang ke lapulo jenin tum non khela hai hin di cricket long Karbi long cricket do football do anso se sports do puai phit tamin tum cricket bang anso se aprang pali din phani tum an bori lo non bang ke kisiman tum kila drugs ki chuta do di lahai ke pabiri phan lapen kaprek muni tum asonamu ke claim lapen oke pran pa miseni phan lahai phan sin tum cricket tournament mang ki host lo la so prang tamin tum host bom lo night tournament sta host lo non day bang tene ako non kicheng men ako host lo non kicheng sin tum first Karbi Longri ako host lo la so phi ako non ke bang ji tournament do o sila te ako ke bang ji dola ako ning hang tum nang joni tum ta me ready lang tum exhibit bong winner bang ke sorry phokep lapin trophy lahan lo yo trophy bang winner with trophy la so phi first runners up mande la final long kerem tum stame atum mang phan man tame 30000 with along with trophy nale join fees bang ke suri ke thom ra pharo pho nale Nogbe cricket club atum pen patripi pon along Karbi Longri cricket club ahempu singdon ronghang team manager Robinson ingti lapen ki team members atum ta chirap che tudun pensi mesen pen pathu pangcheng pon bomlo Bogosan municipal board ke parapon angkang Karbi arong mate Karbi hawar isivet semi to work henu parpiga jokpensi rad atum pen job phirlo ke dam ke bang to work ke cheleng ji aphan anikan semi ki sung chitong pon nang koklo bon sabin non head jong Bogosan municipal board ad hoc committee pen kangwai pon Rinte the rong marjong ward number 7 along pen ward commissioner horo tok bi alangli rong asara tum pen chingki chengwai pansi rong ara tum ke cheleng avar sai mesen nang ji pukuma tha pon pen thanga afan abipin pen stami BMB chairman sir Dilli Bay aphan proposal pidam pen si sen gravel pathok pon si radatum jo phirlo sami bocheng vithi ahut pen sami towar khenu pen kisung ki jok pon long apot radatum pen sami hoko tok bi lapen ki chairman sir Dilli Bay 11 em surjorong pharatum phan kachuru pajurpon Bogojan per Rajipson rongpi Karbi Longri Abirta Difu police station ke parapon rongkhlan Don Bosco High Secondary School thengnu along choice showroom along jakong ni phai ingkoi ani adapor malom ihum breja akar AS01 GH 845 abang paisong mati bandrupol nat ahing tang rakben patong railo labang so akar patong ahir kang tang raga joksi KSA long bahni klembang phutum sami ahiring tang rakben aring husol aring hugaso tum phansbi tong sekot pen Difu Medical College and Hospital an bonsi selang pon bomlo Kupai ke mesena jok pen sikar ka chengko ihik tang rak pu boy fit sami apran dam bang abelang Turkey lan sikang ton poniglo las do mi thak me kardong